Chongkhili Rongker Committee ahin pen patirpi ponsi Chongkhili arong along Vophong Pirda Rongker karkli kapaman pon. Amreng constituency keparlo Chongkhili arong along Chongkhili Rongker Committee ahin pen patirpi ponsi Vophong Pirda Rongker karkli pon. Labangso Vophong Pirda Rongker ningkan pho pen ephongsi karkli titi pusi Chongkhili Rongker Committee ahin pen nangpachinidun. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council pen arong tin arong aphan Rongker aphan suri pho tangka kapale asonsi Chongkhili Rongker Committee along setame nangpalelo pusi nangpachinidun. Jirikindeng pen Rensing Teron, News Fast Karbi Anglong. Dolang manta. To mane? Ram, Ram. Ram. Ram ang mana? Ram. Ram, Ram, nangmu Ram. Lada le yo. La mele yo. Lada kleng mele yo. Oh, tako dolo, dolo. Chuchingnan adon tin neli sobai pen ningkan isi la khek khok kepesai ma sai se ma laso asang lang abang adon tin dam nangkoklo lapen ke adon tin ingsu pen chingnan neli la Chongkhili arong don phokep angbong neli adon tin segam nangkoklo. Labdedetlo ha neli po neli phu atum keklem angthun pensi neli ta laso rong phu rong ling klemdunlo lapen ha phu rong ling abang ke nelitum voti pum lapen voso ejon la ahem kim dam pensi hadak arkli tekangpo, lapen pu rong phu kevang thusi longhong ejon lapen vojon thom nelitum la ingsu chingnan aphan lapen la pam aphan nelitum adan pi pensi nelitum la longhong ejon lapen vojon thom adan ponpo. La ingsu chingnan puke lake labangso aphuthak nangli than-ikdet tha ingsu chingnan. Ingsu chingnan lake nelitum lake Senjam Angtarpi lo, lasi la khek khok kapesaiji, livoi litoi pokso pokdap labangso kapesaiji aphansi nelitum la ingsu chingnan la rong rup angkang kapadodedetji aphansi nelitum ha rong ling dam pensi pu rong phu an thon dam nangkoklo. Nangli labangso Rongker along, mate labangso arong along pherangke system lo bote nangli tadi. Kalang, neli pherangke lo. Nangli men chethan-ikdet tha. Neli men lake Longsing Tisso. Nanglitum ladak nelitum Vophong Pirda Rongker along pherangke bitung pen nangkehumri apot akero parpiklo. Lapen labangso nelitum Vophong Pirda Rongker chorkli chuphujo ponlong abang jasemet pet la council pen nangerap aphan tame nelitum alangtum aphan tame akero pi parpiklo, lason aktha si dak nelitum him nang an phek-ing lak an chirung cherek pen pusta pini vomut mokan tame pamo chukim chorak saram ta ningje pen thang ningreng noto akan ave. Lasi kevangji an aningkan sitame nelitum lason keklem pon per ove kimi atum aphan kangthur pon aphan sitame nelitum jasemet dak si dang pon bomlo nonta. Sar Tuliram Ronghang. Sar, ake hai choro re te un-elo, mesen ason em ro nangji apot la. Dak ke ilitum local EM baido alangliphan ta akero pilo lapen Sar Tuliram Ronghang tame akero pi parpiklo. Pining labangso Rongker karkli along council pen nanglitum aphan ko-an lo nangcherapdun-ik ke? Suri pho tangka dak nelitum aphan la chukim chorak asar aphan si bang khodai pon. Nanglitum ladak nanglitum Chongkhili arong along Rongker karkli labangso aphuthak nanglitum ahin pen nangpachinidun-ikji ma? Oh, neli Chongkhili rong asar, neli men ke Suren Phangcho lo, neli nangpachinidunji alam abang ke lapu helo. Nelitum ningkan pho pensi Rongker do, Vophong Rongker, nelitum ke Vophong ta pondet, lapen ke Songsar pondet si, Vophong puke lake Songsar lo. Lasi nelitum ke kikhi pon ke rong anglong Songsar ponpe ahut ta dolo. Lapen ke pini abang ke Songsar ponpedetlo, lasi rong anglong ya Jangreso aphan si nelitum ke pondetlo. Lapen ke nelitum ke rek apirthatlo la songsar abangke, lasi dak keklem pon abangke nelitum hima dolo, Sansola dolo, Sansola ave la Kopili Sarpo lo, Kopili Sarpo recho pho ponlo, lapen ladak Athan Athili, lapen nelitum ke Langjetung dolo, Sukora dolo, Langsomepi dolo, lapen ke dak Rong Anglong Athan an nelitum pon thailo. Lasi ningkan pho pensi nelitum lasi ker un chotchotlo. Pini nanglitum labangso dan adi kipi along vomut mokan, vomut vokan koson iklo? Vomut vokan pen pakalo, vomut vokan ta pakalo, chenap ave, chidip ave, chenap ave, khindim avepinlo nelitum, arnam ahong hai long pamelo pini ke nelitum. Jata vomut vokan pakalo. Nanglitum labangso arong ker achorkli ke ningkan ko-anlo, pining an ke kechok ke? Nelitum ke aningkan kheng un-edetlo, nelitum ke ove pholo, laso ning arong ker ke nelitum ke, laso Vophong Rongker ke nelitum ke keklem ke.